Azul, azul, ad nebdu ttṣawar ṣṣbeḥ-agi ssinima Ǧerǧura. Iɛawden bnan-t, akka tettwalim. I d-izgan taggara akk-ya, la rue de la Paix, i tettwalim akka. La rue de la Paix. La rue de la Paix. Anda i llan akka wikini? La rue de la Paix, il faut faire attention au stationnement. Du 1er au 15, dinna du 16 au 31. Aṭas n wid iɣelṭen, umbeɛd ttafen-d, xedmen-asen ixelxalen, ixelxalen, voilà. Voilà, voilà. Netteddu ɣer le centre-ville, comme d'habitude. Allez, la mairie taqdimt. Le centre-ville. Carte postale. Anwa abrid umarci, marché couvert. Deg ubrid nufa-d la fontaine publique akini. Bɣan ad ssirden neɣ ad yeswa waman. D lɛali, c'est une bonne chose. Voilà. Surtout deg unebdu. Tagi la station taxi yettawin ar unnar amellal. I yezgan rrif n marché couvert, i tettwalim ar dihna. Ixuṣṣ ssardin ussan-akini. Uɣlay. Marché couvert. Voilà. Tizi Uzzu. Tizi Uzzu qui se lève. Bonne journée à tous et à toutes. Ass amerbuḥ fell-awen.